Ndikulandireninso chigawo chakummawa, kumbali kumbali kwa nyanja. Ambuye alemekezeke. Ndikulandira ulemu waukulu kwambiri muno mbali mbali mwa nyanja ya Lake Malawi. Sikale kwenikweni pamene nonse munasonkhana pa mtundapo tikupempherera mzimayi amene anali wogwidwa ndi ziwanda, ziwanda zimene zimatchedwa kuti majini. Zikomo. Lero ndikuonanso ngati mwayi waukulu kwambiri kuti ndikapitirize kuphunzitsa momulemekeza Mulungu pa chimene watichitira pamudzi paja, mmene taona kuti majini atuluka ndipo munthu tamsiya waufulu, koma mdzina la Yesu Khristu. Ndizosangalatsa kwambiri kuti mmene ndimabwera mchigwa chino cha Eastern Region, kwawo kwa mtundu wachiyawo, kumenenso kumaoneka kuti nkulikulu kuchimake kwa chipembedzo cha Chisilamu, Mulungu anandipatsa kulimbika mtima, sadandisiye yekha kufikira tamuona akutulusa majini m'maso mwanu nonse mukuona. Koma zimenezo zachitika mdzina la Yesu Khristu. Dzina ili limaposa mayina pansi pa thambo, limaposa mayina anthu anzeru amene anakhalako. Chikhulupiriro changa pochoka chipembedzo cha sataniki, nkuchokanso cha Chisilamu, nkudzalowa Chikhristu, ndinalondola mphamvu za Yesu Khristu. Mdzina lache mayina onse amayenera kugonjera dzina limeneli, mdzina lache zimphamvu zonse zimayenera kugonjera dzina limeneli, mdzina lache timagonjetsa zinthu zimene zimaposa mphamvu za dziko lapansi, mdzina la Yesu. Ndipo akunena kuti m'Baibulo palibe dzina lina pansi pa thambo limene linaperekedwa limene munthu ayenera kupulumuka nalo. Kotero ndidzalalikira dzina la Yesu, ndidzaphunzitsa Yesu yekhayekha ku madera onse kumene sanamdziwe ndi kumkhulupirira kuti ali mwini mphamvu ku dziko lapansi. Ndidzachita chimenechi mopanda mantha, ndidzachita chimenechi mopereka moyo, angakhale pamalopo pataying'anima ndi kuopseza kuti moyo ukhoza kutayika, koma ndidzalalikira Yesu pakati pamene ndikuona kuti ndikhoza kutayapo moyo. Ndidzalalikira Yesu pamene ndikuona kuti pali amphamvu okhala ndi mphamvu a dziko lapansi. Yesu ameneyi ndidzalalikira kumamidzi, ndidzamulalikira ku tawuni, ndidzamulalikira pa ufulu, pa phwando ngakhale pa maliro, pa mtendere ngakhale pa ndende. Ndidzamulalikira pakati pa mafumu angakhale pakati pa mapurezidenti, amphamvu ndi opanda mphamvu. Ndidzalalikira dzina limeneli chifukwa limaposa mayina onse. Umboni ndi mmene mwaonera patsedi apa, mmene mzimayi wamasukira ku ziwanda zotchedwa majini. Tikalemekeze Mulungu chifukwa cha chochitika choterechi. Timulole Mulungu adzikhala Mulungu m'masiku a zaka zonse zimene tidzakhala inu ndi ine ndi moyo. Yesu Khristu adzakuzidwe pokhala kuti iyeyi ndi njira ndi choonadi, ndipo palibe dzina lina pansi pa thambo limene linapasidwa limene anthu ayenera kupulumuka nalo, ndilo dzina la Yesu Khristu. Choncho silindichitisa manyazi kulilankhula pakati pa mtundu wa inu Ayawo, sitidzachita nalo manyazi pakati pa abale amene ndidali achipembedzo chofanana mwa njira ina, pakati pa inu Achisilamu amene mwandizunguliranso kuno kudoko. Phunziro lathu la lero lichokera ku mafunso amene munali kufunsa kuti, aa, kodi nanga tili ndi munthu amene akudwala matenda otchedwa majini? Ndikhulupirira kuti ndi m'baleyo Adamu amene ananena kuti ali ndi m'bale wake amene akudwala majini, amene ndi mzimayi. Ndikhulupirira kuti bambo Adamu amene amasuka aja ndi achemwali anu. Ndiye tinali ku nyumba kwa bambo Adamu, kwa mchemwali wake wa Adamu amene walandira chipulumutso. Ndiye kumene kuja kunatuluka funso titamaliza kupemphera. Funso linali lakuti, kodi majini ndi chani? Inu ngati munthu amene munali ku chipembedzo cha satana, mutiuza zotani za nkhani ya majini? Ndiye lero madzulo ano, kwa nthawi yayitali imene ndilankhule kapena ndikadula lerolo nkatopa kufotokozera nkhani mwandifunsayi, Mawa mmawa ndidzayambira yomweyi pamene ndikusanzikana nanu kulowera ku madera ena kuchoka mmudzi uno. Ndikhala ndikufotokoza nkhani ndi kuyankha nkhani yokhuza majini. Koma Ambuye akatikomera mtima nkutifupikitsira monsangansanga, tilola chimene Mulungu angatipatse. Koma phunziroli lifunika kuliyambira patali kuti inu mukhale omasuka ndi kumvesesa. Pakati pa ife anthu a mtundu wachiyawo, ndidafotokoza kuti mtundu wachiyawo umaphatikizana pamodzi ndi kayendetsedwe ka chipembedzo cha Chisilamu. Ndiye pali kusiyana. Ndimatero dzana, ngakhalenso dzulo, leronso pano padoko ndikumaliza kuti pali kusiyana pakati pa Chiyawo ndi Chisilamu. Chiyawo ndi china, Chisilamunso ndi china. Kotero kuti, koma pamene timadziwa tonse kuti tili ndi mtundu wa Chisilamu umene unaphatikizika kwambiri ngati dera lalikulu lofikira chipembedzo cha Chisilamu, tiyeneranso kudziwa kuti kuchokera mkasiyanitsidwe ka zipembedzo, tilinso ndi katchulidwe ka zinthu kolingana ndi chipembedzo chathu ndi chikhulupiriro chathu. Mwachisanzo, majini amene mukuafotokozawa, mwachidule ntati ndingolekezera pomwepa, limeneli ndi mayina ena amene anthu a mtundu wa chipembedzo chachiyawo amatchulira ziwanda. Koma ngati tili ku Chikhristu timanena kuti ziwanda, koma ngati tili ku Chisilamu kapena ku Chiyawo timanena kuti majini. Koma lero ndafuna kuti ndikudziwiseni kusiyana pakati pa zinthu ziwirizi ndi mzimu umene tawupeza kuno, tawupempherera uja, mmene muja tatulutsa aja ndi majini. So timvane pa majini ndi jini, ndi zinthu ziwiri zosiyana. Simunamve, Achiyawo anzanga ndi Asilamu anzanga? Monga tidaona dzulo kuti panali kusiyana pakati pa miyambo yakundagala imene timapeza kuti jando ndi Chiyawo mpachibale, koma mdulidwe ndi Chisilamu tinapezanso kuti mpachibale. Tsono leronso pali kusiyana pakati pa majini ndi jini. Majini ndi wena, jini ndi inanso. Ndiye tiyeni lero tifotokozere momveka bwino, chifukwa mzimu umodzi mwa mizimu iwiriyi, jini ndi majini, tawupeza ndi umboni wake wokwanira kuti majini ndi amene anagwira mulongo wawo wa mayi wa Adamu umene tampempherera pamene paja. Imatuluka ija ndi majini, osati jini. Zisiyane bwanji zinthu zimenezi? Mukalowa ku buku la Kolani kapena kuti mchisilamu, ndi mmene timapeza kuti kuli jini, koma tikapita ku mtundu wa Chiyawo nkumene timakapeza kuti kuli majini. Chifukwa chake nchani? Mukati majini, ndiye kuti mwayika majiniwa ndi chinenero cha Chiswahili. Mizimu imene yotchedwa majini inayenda limodzi ndi madzi kudzafika kuno, koma ikutulukira ku Tanzania. Inali ndi likulu lawo chakumusimusi uko m'masiku amene tinkayitcha imeneyi Lake Tanganyika. Sono timvane pano. Amene ndikukufotokozerani nkhaniyi ndine ex satanist amene ndakwera maudindo kufika pa udindo wa wachitatu kuno ku Africa, chifukwa maphunziro anga amene ndinkapanga ndili ku Chisilamu akolani ndidaphatikizikapo pang'ono kumeneko ndi duni zija timalemba mankhwala, timapembeza, komanso nkumayitana ziwanda. Ndidachita kwambiri imene tikadabwera ku Chingerezi tikadanena kuti demonology. So chifukwa chakuti ine ndachita kwambiri demonology, ndiye kuti m'Malawi muno ndipovuta kwambiri, kapena pakuti munthu suziwa zonse, koma malo ambiri amene mizimu ya ziwanda idabisala ndi kupanga split ku dziko la Malawi, ine ndingafotokoze. Mpingo wa Mulungu, musaganize kuti kumene kwapita ziwanda zimene zimakachita deal ndi Ayawo. Kuti ziwanda zake nzomwezo zimene zimachita deal ndi Atumbuka. Pamakhala kusiyana. Ziwanda nazonso zimalondola chikhalidwe, zimalondola culture. Choncho ndabwera panone ndili ndi experience yakuti ngati ndakwera udindo nkuyenda dziko lapansi, mayiko pafupi 110, sikuti ndinkayenda kuti ndaphunzira, ayi, koma ndachita ubwenzi kwambiri ndi Satana Mdierekezi pamodzi ndi ziwanda zake. Chifukwa cha ubwenzi umenewo, ndili ndi experience mmene ndatuluka ku chipembedzoko kuti ndingakufotokozereni, osati zowerenga ndi kuphunzira, koma zimene ndazigwira. Ndiye lero pa nyanja pano, Asilamu komanso anzathu Achiyawo amene tasonkhana pano pamodzi ndi anthu ena obwera udzaoda ochokera ku mtunda, tipezere mwayi kamba ka chitsitsimutso chimene Mulungu watichitira, chozizwa chimene Mulungu watichitira. Nonse mukuona m'maso kuthamangisa majini pakati pa mzimayi uja. So tamverani, tikanena kuti majini, majini ndi chinenero cha Chiswahili, koma pa Chiswahilipa mukanena kuti majini, ndiye kuti mukufuna kunena kuti mizimu ya m'madzi. Mukachitanthauzira Chiswahili, mawu akuti majini ndi mizimu ya m'madzi. Mukhalepo Asilamu anzanga wophunzira bwino kuti timvane pa chinthuchi. Don't make mistake kuphatikiza jini ndi majini. Majini ndi zinthu zina ndipo jini ndi chinthuso china, even though pa ground pansi mukapeze kuti zonsezi ndi ziwanda, koma pali kusiyana kwakochokera ndi ntchito imene ziwandazi zimagwira ndi mtundu umene zimakatumphukira. Kusiyana kwake kumayenda kuti izi zimatha kumasata mafuko. Ngakhale zonse ndi ziwanda, koma ziwanda zimene zingasate fuko la lomwe, malinga ndi mmene tinaphunzirira tili ku chipembedzo cha Satana, ziwanda zimenezo za lomwe sizingasata Ayawo. Nazonso zinatigawana, zinatigawana nkumasatira zimene timachita, nkuchita take over ku mtunduku. Izi zinkumakalamula. So timvane pano, niubwereza kuti chiphunzitso chathuchi chitenga nthawi yayitali, koma chikatalika tidula. Ndikufuna kuyamba nkukudziwisani kuti pali kusiyana pakati pa majini ndi jini. Mukanena kuti majini, ndiye kuti imeneyi mchingerezi ndiye kuti mukunena za marine spirit. Timvane pano, mmene tangonena kuti awawa majini, tatulusa majini, tatulusa ziwanda zotchedwa majini, ndiye kuti majiniyi ndi chinenero cha Chiswahili chimene Ayawo tidatengerako, kapena kumene mizimu iyi idachoka yotchedwa majini, osati jini. Timvane pa. So tamvera, mukanena kuti majini ndi Chiswahili, ndiye kuti mukunena kuti mizimu ya pamadzi. Mwa njira ina, mukati maji, ndiye kuti ndi madzi. Jini ndi chiwanda. Mukamanena kuti majini, ndiye kuti mukunena kuti ziwanda zapamadzi. Majini, ziwanda zapamadzi zimatchedwa kuti majini. Ndiye kuti ziwanda zimenezi zotchedwa kuti majini, majini ndi Chiswahili, anayikako ma kuzamaliza kuti jini. So mukangoti ma, ndiye kuti mukunena za madzi, mmene tinganenere kuti marine jini spirit. Mwa njira ina, Chingerezi mukati majini, ndiye kuti mukunena kuti marine spirit, ndimene inagwirawoyo. Sono pamenepa ndimafuna kuti inu muthe kundimvesesa bwino kuti mukanena kuti majini, ndiye kuti majini ndi amene amapezeka mbali mbali mwa madzi. Ndipo ziwanda zimenezi zotchedwa majini zimachoka ku madzi kupita ku anthu. Ndiye zili ndi kuthekera kuti anthu amene zidalowa ziwanda zimbalimbali mwa madzi muno amatha kuzitenga ziwanda zimenezi ndi kupita nazo ku mtunda, nkukayamba kulowanso mwa anthu ena ku mtundako. Komabe still more, zikachoka kuno ku madzi ndikulowa mwa munthu, ngati mmene zinalowera kwa alongo awo Adamu, zili ndi kuthekera kuti kumene zalowako sizimakangokhalamo, zimatsatanso mtundu umene zalowako. Ndi chifukwa chake majini kuchokera ku Tanzania kuyenda limodzi ndi nyanja, tinakhala odala, nditero kulankhula kwake Amalawi, kuti tinapeza nawo mwayi wakuti mbali mwa nyanja yathuyi, pakati pa nyanja ya Malawi, pali ziwanda zimene zimatchedwa kuti majini, zimene ndi ma marine spirit. Now, koma mukapita ku Chisilamu, ku Korani, mukapeza kuti mKorani mulibe majini, mKorani muli jini. Choncho pamene tidzayambe kusanthula phunziro la ziwandali mokhazikika, kapena mawa mawa kukatheka kuti talephera kumaliza chiphunzitsochi, tidzapeza m'malemba ena akuKorani akuti pasa za jini osati majini. Ndikhulupirira kuti tikumvana pano. Ndikufuna ndiyambe kusiyanitsa kuti chinagwira amayiwo ndi majini osati jini. Koma majini amayenda limodzi ndi mtundu wachiyawo. Kulikonse kumene kukupita fuko la Yawo, ziwanda zotchedwa majini, ma marine spirit, amalowa. So timvane pano, kotero kuti mmene tayima muno mphepete mwa nyanja, kunena mosabisa kanthu, mothandizidwa ndi mzimu wa Mulungu, ndiye kuti ndaponda mbalimbali. Likulu la ziwandazi kuno ku Malawi ndi Lake Malawi, kumene kumapezeka ma marine spirit kapena kuti majini, amachoka m'madzimu. Ndiye kwawo mmene tinali ku chipembedzo cha satana kwa zaka pafupi 17, ngati tifuna kuchita ubale ndi ziwanda zimenezi, timabwera kuno ku madzi. Now, m'madzi mmenemu mmene ndi muli majiniwa. Majiniwa sikuti ndi gulu limodzi la majini. Gulu lina la majini limene limakhala m'madzi mmenemu limatenga maonekedwe achikazi, ndipo kawirikawiri majini amenewa amakonda kwambiri azimayi pakati pa mtundu wachiyawo. Mungandivomere anyamata anzanga achisilamu, mungandivomere anthu anzanga a mtundu wachiyawo, kuti kawirikawiri m'midzimu mukamva kuti munthu wagwidwa ndi majini, ma marine spirit, ndiye kuti amakonda kukhala mzimayi. Chifukwa chake nchani? Ziwanda zimenezi zinazisankhira zokha kutenga maonekedwe. Mmene tidali kupembeza ku chipembedzo cha satana, ine ndali ndi mwayi wakuthekera konse kuzisonkhanitsa zina mwa ziwandazi, ndipo zina mwa izo zinkachita appear. Majini akachita appear pa munthu, ndikati kuchita appear ndikunena kuti kudzionetsera, osati kungokhala chinzimu chosaoneka, koma kudzionetsa kuti ndi ichi chayimapayi. Majini ndi ziwanda zokongola kwambiri, ndipo pamene pasonkhana majini pamakhala mawu anthetemya okoma, ma sweet talk. Zimachitira ubwino kwa amene zalowa. Majini zimatulusa mawu apamwamba. Munamuona mzimayiyi mmene amaphuphira, koma mawu amene amatulutsa, ku Chisilamu timati luga, mumalimva luga limene limatuluka. Ku Chikhristu tinganene kuti ndondomeko ya mawu. Mumayimva tenala imene imatuluka mmenemo, yochitisa kaso kwambiri. Pamene zimalankhula zimasintha mawu zikalowa mwa munthu, ndipo munthuyi Amatulusa mawu apamwamba, wosadukaduka, ogwirika. Komanso mkati mwa mawu amajini akamatuluka pakamwa amakhala ndi convinced word. Inuyo mumakhala convinced zikamalamula chimene zikufuna. Dziko, abale, pamudzi nonse mumakhala convinced kuti china chake chabwera. Ndiye ma marine spirit kwambiri amatenga chionekedwe chachikazi. Nditero pano kuti mmene ndayima padoko lino la mphepete mphepete mwa nyanja ya Malawi, ambiri akazi ndi amuna obwera kuzasamba, kuzapanga bizinesi, kuzasoza, anavulala polowedwa ndi ziwanda zimenezi za majini, zimene mbali yayikulu zimakonda kwambiri azimayi. Nkale kwambiri kamene takhala tikuzindikira bwino ndi khalidwe lakuti akazi akumangochi ndi amene amadziwa mkomya, kachitidwe ka mkomya kayawo akumangochi, kamene kadayamba kumveka kalekale ndi makolo athu achinyamata amene ankabwera dera lino, kufikira ngakhala azungu ambiri obwera kudzayendera nyanja ya Malawi, ambiri achiyawo achisikana ali m'mayiko akunja. Mukapeza ku Spain akazi achiyawo, mukapeza ku England, mukapeza ku Argentina, mukapeza ku Brazil, mukapeza ku America. Ma tourist akabwera amakodwa ndi chikoka chopezeka ku majini, the marine spirit. Ndiye ma marine spirit amenewa adabweretsa chipolowe pakati pa dziko zochokera mnyanja iyi ndapondayi. Mpingo wa Mulungu, tamverani. Zipolowe, ambiri mwa anthu amene anabwera kudzapanga bizinesi kuno, mbiri muyimve ndiye kuti achiyawo ali ndi akazi okongola, achiyawo amadziwa mkomya, achiyawo amadziwa kulongosola mamuna. Sikumangokhala kumulongosola kokha kumene kumakhala kochokera ku miyambo imene anaphunzitsidwa ayi, koma kachitidwe kawo it's an extraordinary, sikawambayi, kamachita beyond human being ndikukafika kuziwanda. Munadabwa pakati pa dziko mukumuona msungwana wafunsiridwa ndi chinjonda china cha bizinesi chachoka m'matawuni akunja, anthu akumtunda amene anabwera kudzapanga bizinesi za somba kalekale muno m'mbali mwa nyanja. Ambiri adapita, sitili nawo limodzi ayi, ambiri adakodwa. Chimadabwisa kwambiri nchakuti mukampeza kuti mzimayi wafunsiridwa, wavomera, koma akumupasa mwayi mzibambo omubereka, kuchoka naye pa bafa kukafika naye pa chipinda, kuchoka naye pa chipinda kupita naye pa bafa. Mukakaoneka mene kakabitika kang'onong'ono, thupi chimene anyamula ndi chinzibambo 105 kg, koma kuchikwanitsa kuchibereka, kukachisambisa, kuchibereka, kukachiponya pa bedi. Si thupi chabe la biti, si thupi chabe la iyeyi ayi, koma pakuti ma marine spirit amachita ubwenzi na akazi kuno kumangochi kwa zaka zambiri, kotero kuti kugonjetsa kofalisa mizimu ya chisembwere inayenda mbali mbali mmenemo. Ndi zowawa, ndi zowawa ndimalankhulazi, ndi zopweteka kwambiri ndimalankhulazi. Nudziwa kuti ndi zowawa, ine ndikudziwa kuti ndi zowawa, chifukwa ndikunenazi si zimene munafuna kuti tidzilalikira, koma to Ambuye adandituma kuti ndikalengeze kwa omasuka kapena ndikalengeze kwa omangidwa mamasulidwe, kwa ansinga ndikalalikire kumasuka kwa anthu omangidwa. Kodi chidamanga nchani muno mphepete mwa nyanja? Mukapeza kuti zimene zidawamanga adali majini. Now majini amabwera ndi kachikhalidwe poyambapa koonetsa chikoka pakati pa anthu, kotero kuti anyamata ambiri obwera kuno kudzasoza ndi amene adatenga ziwanda zimenezi ndi kuzipitisa ku mtunda. Mwachidule, Kale tinkati tikati hule ndiye kuti tikunena wachiyawo. Kawiri kawiri, kale kwambiri, mufunse zaka zakalekale, m'mabala akale, mukapeza kuti mmenemo munali achina Patuma, achina Dija. Mpite kumeneko mukafunse mkawale kwa achina Kadango, mabala akalekale. Muyende mufunse mabala akalekale, mukapeza kuti munthu wachisikana koma wachiyawo ndi amene adatsogolera ku dziko lapansi kumasuka ndi mzibambo pa dziko limeneli. Koma tunkhani imeneyi mundimve, sindikumtenga kuti mkazi wachiyawo ndi hule, koma ndikunena kuti ma marine spirit otchedwa majini amakonda kuchita ubwenzi ndi akazi. Ndi chifukwa chake mukayenda mbali mbali mwa nyanja monse, madera onse amene, maboma onse amene ali mbali mbali mwa nyanja amakhala affected ndi uhule. Sakumva munthu, sakumva munthu. Ndibwereze, mukayenda maboma amene ali mbali mbali mwa nyanja, muyende pano mpaka mukafika kukona kwa Lake Malawi, mukapeza kuti maboma muwapeze mmenemu azibambo kapena azimayi amakhuzidwa kwambiri ndi uhule. Ndipo mukapita ku madoko akunyanja, ambiri mwa anthu amene amazunzika ndi ntchito za satana, ntchito imene imazunza ndi uhule wapakati pa abambo ndi amayi, chifukwa ndi ubwenzi waukulu umene ziwanda zapa marine spirit zimachita, zimene zimatchedwa kuti majini. Ndikhulupirira kuti tsopano mukuyamba kundimva. Tsono tikamanena kuti majini, ndiye kuti lero masana wano, lero mmawa uno, muphunzire kudziwa kuti majini ndi wena komanso jini ndi ina. Mwa njira ina, majini ndi mizimu yakumadzi. Ndiye mizimu yakumadzi ikalowa mwa munthu imayamba kuonesa zizindikiro, koma sinditchula zizindikiro zikamba kanthawi. Koma kwakukulu ndimafuna ndikupaseni chigawo chakuti ndi chifukwa chake pakati pa amene amagwidwa mizimu yotchedwa majini, 99% ndi akazi. Muyende m'midzi yonse yachiyawo kumene kuli ayawo, amadalira, amakhulupirira, ndipo ziwanda zimene zimagwira zimatchedwa kuti majini. Ndiye majini ndi ma marine spirit. Choncho kamba kakuti zimakonda kugwira azimayi, umenewu ndi umboninso wa chimene ndikunenachi, kuti zidathandizira mchitidwe wachisembwere m'masiku akale, ngakhale chapanopo kwambiri, chifukwa zimachita ubwenzi kwambiri na azimayi. Mukapita ku chigawo cha chipembedzo cha sataniki kuyamba kuphunzira za mizimu, amakuuza nsoni za mizimu yakumadzi yotchedwa marine spirit. Ndipo nyanja ya Lake Malawi imatchulidwanso kuti muli majini. Ndi chifukwa chake amuna ndi akazi wochokera m'maboma amphepete mphepete mmenemu amazunzika kwambiri ndi moyo wosirira, amazunzika kwambiri ndi moyo wosiriridwa, chifukwa pamakhala attraction pakati pa amuna achiyawo, pamakhala attractive imene ziwanda zimalowa mwa ife amuna achiyawo nkutiwalitsa pakati pa akazi. Timazunzika, akazi wena amachita kutiputa abambo ayawo. Kanthu aka nkonena kuti kangaoneke kachipongwe pakufotokoza, koma zimene zinde zoona zimene zolembera za chipembedzo cha satana zidafotokoza pokamba madera amene ziwanda zimapezeka. Mu Lake Malawi mumapezeka ma marine spirit amene amatchulidwa mdzina la Chiswahili kuti majini. Ndiye tanena kuti majini, ma ndi madzi, jini ndi chiwanda, Chingerezi marine spirit. Ndikhulupirira kuti tikumvana, makosana. Ndiye ngati munaona kuti chifukwa chani mkazi tampeza ali m'majini, ndi ziwanda zimene zimakhala mbalimbali mwa nyanja ndipo zimalondola kwambiri mitundu ya Chiyawo. Koma mmene tabwera ndi Yesu Khristu ndi chipulumutso chakuvomereza Ambuye, ndi Yesu yekha amene ali ndi kuthekera kothamangisa majiniwa completely, forever, osazabweranso. Mukalandira chikhulupiriro cha Yesu ndi kuvomereza Yesu ngati Mbuye ndi Mpulumutsi, mudzaona kuti ziwanda zimenezi zizasamuka. Sizili m'madzi mokha, angakhale na mtindi mwasonkhana pano, ambiri a inu muli ndi majini chabeni kuti simunafike pokomoka ngati maita apempherera waja. Koma mchitidwe wanu umaonesa zizindikiro zakufunsira koma kwa ziwanda ndi majini. Asilamu Achiyawo ambiri, mwa njira ina nchonse Chisilamu, koma nnene kuti Achiyawo ambiri ali ndi majini, koma sadziwa iwo weni kuti ali ndi majini. Ambiri mwa anthu amene amapezeka m'maboma ambalimbali mwa nyanja ku dziko lonse lapansi samadziwa kuti ali m'majini. Choncho zizindikiro zakuti uli ndi majini ndi kulephera kuzipanga control, chifukwa favorite ya majini ndi chisembwere ndi zakudya. Sanamve munthu. Favorite ya majini ndi chisembwere ndi zakudya. Ndi chifukwa chake tikunena kuti pakati pa mtundu wachiyawo, wambiri mwa mtundu umenewu umadwala majini, koma chifukwa chakuti sanakomoke, sanabwebwete, timalephera kudziwa. Pokhala kuti Ayawo tinadziwa kuti majini nkubwebweta kokha, zakuti munthu amakhala m'majini nkumangoonesa zizindikiro za uhule ali majini, zimenezo sitidziwa. Mmene tidayamba kuwalangiza kuti akhale pansi, zosamveka. Mwanamulu kulephera ntame pasi, ngapikanika mwanamulu ng'amboto ayinga wayambone ngapikana mwanamulu kamwana yaka tinsimane kuti yaka makumi ni iwiri, 12 years, katandite kutuka ngakakamula kulepera kupokasya ngakakombola amwanamulu ntame pasi kuchenganya chalume mpera pa chigayo, kuchenganya chalume mpera pa njigo. Mavuto ncha akudwala majini, koma simumadziwa. Majini amampanga munthu wabambo kukhala osakhutira ndi mkazi wake, chifukwa ndi ziwanda, ndi addicted imene imakapezeka mwatsoka inasankha fuko la Chiyawo. Mchaka mbiri ya ifa yawo, ngakhale m'mataunimo, njobalalika pa nkhani ya chisembwere. Timanyenedwa, tili ndi majini, koma sitidziwa eni yakefe kuti amene waja mmajini. Mjirinjiri waula ni majini chamanja, ndi matenda, ndi matenda. So mukaone kuti mukazindikire kuti iyi ndi mizimu yachabe. Mukaona kuti pakati pa mtundu umenewu ndi woziwa kusankha akazi, ali na akazi wokongola, koma ngakhale mkaziyo angakongole bwanji, pakuti mamuna ali ndi jini, mukampeza kuti akufunsira wina, ndipo akafunsira pamakhala povuta kwambiri kuti akanidwe, chifukwa amathandizidwa ndi manpower ya majini. Nawe mzimayi ungozindikira kuti zovala ulibe, uli palumu, nkathana popita kugwira yapa, kodi zatheka? Munthu uyu mchawa uyu ngwa mtundu wanji? Ndangokumana naye lero minibus, lero lomwe lino wakanivula. Majini amathandiza makosanawa, kotero kuti ngati sitingakhale mu mphamvu ya Yesu Ndipo vuta kwagonjetsa majiniwa. Nchaka asungwana abwino adalephera sukulu ndi anyamata achiyawo, anthu opemphera bwino analephera mapemphero ndi anyamata achiyawo, chifukwa munathandizidwa kufunsiridwa. Samakhala yekha, mkati mwakemo mumakhala kuti munalowa jini kapena kuti munalowa majini. So majini ni ziwanda zimene zimachoka ku madzi. Nchifukwa chake region ino matenda akulu kwambiri akusadziwa kuti majini anafalikira ngakhale mwa azibambo ndi azimayi, koma samadwala kukomoka ngati mmene taonera amayi aja. Muli mmajini, mukufunika deliverance. Kazumveka zimenezi, chimene chimati kungoona mkazi nyamu ni majini, sakumva munthu chakuti kulondola, koma kulondola pambuyo, kulondola kagwa nditola, ligwa nditola, kulisatira nigwa nditola mmajini. Koma nthendayi sinadziwike pakati panu chifukwa mwina adasowa munthu amene akadadzayika poyera nkhani imeneyi ya majini. Ndi majini, koma kudwala uku sikudziwika, kumangomveka kuti i azibambo achiyawo mmahule, amakonda ofunsira, basi zathera pomwepo. Nawo akazi achiyawo msakana, basi zathera pompo. Bodza. Achiyawo okana ambirimbiri, achiyawo okhulupirika ambirimbiri, achiyawo tisimahule ambirimbiri, chifukwa ziwanda sizilowa kwa aliyense. Palipena sizidalowe ndi abwinobwino, osawonongerana mbiri. Mbiriyi ikuwonongeka chifukwa makosanawa adafikira kuno kumbali kwa nyanja. Kodi muli mtawuni koma mukuchoka mbali mwa nyanja, mumaona bwanji mmene mumazunzikira ndi azimayi? Kodi mungakweze nane dzanja pamene ndikufuna kumaliza chigawo choyamba cha phunziro langali, kuti Ambuye apitirire kukuthandizani tisadafikire kozama kwa phunziro limeneli? Inu muona bwa? Mumazunzika bwa? Ngachikukuvutani nchani kuti mamuna kungochoka lero, lero lomwe, kuchoka lero kungofika pa Beitbridge akupita ku Joni ukafunsa ntchito, habiti kuno wapeza kale chibwenzi, watopa kale? Ya jamani, chonde kuperaku wawo apesire wiki atafiridde zing'ani jimale, eh? Shaibu achosire lijusi shaibu ata ku Beitbridge ng'ana aviche akwendera mumu halalemu wawakuno apatire kala uganja. Hey, jamanja anaikuti uli induyi mwapeza kale chibwenzi. Ndi marine spirit, marine spirit. Mwamuna wachoka dzanadzana ali kupita ku South Africa, inu kunoko mwapeza kale chibwe. 2 days kutopa, ayaya mwatopa 2 days. Jamani chonde, asungwana mzanga chiyawo pano padoko mphepete mwa nyanja ya Lake Malawi, kutopaku mwatopa 3 days. Jamani chonde, wawapezera 3 days abiti, 3 days kupera sikutopa chabe. Muvomere kuti inu muli attacked ndi majini, ndi ma marine spirit. You need deliverance. Mulandire Yesu. Mkachedwa ndi aneneri wena amene satulusa ziwanda pasopo, hey, nkhani yosausa. Mkachedwa ndi achina Benito Mussolini, mukachedwa ndi achina Highlands Lasa, mukhala abwenzi, mukhala abwenzi, mukhala abwenzi amajini. Mukudwala majini, koma kamba kakuti simunakomoke. Ndimalize pa tsitsani manja aja, niupitirira. Tatsitsani manja, nimalize pa. Ndinafotokozera momveka bwino zokhuzana nziwanda zimenezi za majini. Ndiye nimanena kuti ma marine spirit akayendayenda amakonda kulowa mwa wanthu. Ndipo tsopano nanena kuti zimene ma marine spirit amakonda ndi ziwiri. Nati amakonda mzimayi kapena mzibambo. Kapena kupereka zilakolako zachabe mwa njira ina. Chachiwiri chimene amakonda ndi zakudya. Ndi chifukwa chake mukapeza kuti tsopano, kuchokera ku zimene majini amakonda akalowa pakati pa anthu, amakonda kuyitanitsa maphwando. Pamenepa ndi pamene Chisilamu tsopano chinakodwera. Chinakodwa pamenepa. Chinakodwa pati? Chinatenga majini ndi kualumikizisa pamodzi ndi jini, ndiye zidapanga ubwenzi. Ndiye kuti Msilamu akadziwe kuti iyi ndi jini, awa ndi majini, padamphonya. Zosatira zache, tidatenga majini nkuaphatikiza ndi Chisilamu, ndikuatenga kuti ndi mbali ina ya chipembezo imene imayamba kukayitanitsa mwambo wa zakudya. Sindidziwa kuti maphunziro amenewa mmaliza bwino. Muno m'mudzi mwa Makanjira, kaya ndiko mkuno kwa Makanjira, nuchita ubisa ID kuti tili pati, koma tili mbali mbali mwa madzi. Kaya mmaliza bwino, koma mutandimva pano. Chachiwiri chimene majini amakonda ndi kuyitanisa zakudya. Ndiye tsopano pakati pa majini ndi jini, ndanena kuti jini tipeza kokolani, ndipo tifotokozera bwino kuti adayitumba ndani, nanga dzina lakuti majini anapereka ndani, tipeza pano. Koma mwachidule tikunena za ziwanda, ziwanda zapamadzi, ziwanda zapamtunda. Ndiye ziwanda zapamadzi zinakaphatikizika ku chikhulupiriro cha Chisilamu, kotero kuti Asilamu ambiri, kolingana ndi Korani, amakanika kupatula chipembedzo cha mizimu ndi kulemekeza Mulungu Allah. Anazipanga kukhala zimodzi. Ndiye mpaka zimaseweresa nkumaphikisa zakudya, nkuja timaona kuti masadaka. Majini achoka kuti? Achoka kuno, ma marine spirit kukalumikizana ndi jini, imene jiniyi tsopano kukulani ndi imene amayifotokozera momveka bwino kuti ndi chani. Ndiye kamba kakuti chigawo chachiwiri cha majini amakonda zakudya, ndiye anazipanga transfer zilakolako zokonda zakudyazi. Ndiye ziwanda za majini zimakapezeka pakati pa chipembedzo cha Chisilamu. Mukaona kuti azizungulira zungulira mpaka kuyika lubani ndi kuyamba kufukiza, ndiye pamakhala kulehemu, kuyamba tsopano kutchula amalemu. Nawo kumeneku kumene kumakatchulidwa amalemu, ziwanda zimene zimachita limodzi ndi akufa ndi jini, not majini. Koma majini amakapanga kuti ziwanda zotchedwa jini zilumikizane ndi majini. Ndiye jini imalowa mwa anthu. Mukawerenga history ngakhale ya Chisilamu ya majini, akuwuzani kuti majini ndi chinthu chimene, it's a material thing, chinthu chimene sichigwirika, non material, koma zimapanga exist, zimachita dominate pakati pa anthu. Amene masopano ndi aja amatchedwa kuti jini, amachita dominate pakati pa anthu ndipo zimalamulira anthu mozama. Amanena kuti jini amalamulanso ngakhale zina zachilengedwe, malinga ndi kufotokoza kwa demonology ku chipembedzo cha Chisilamu, Mkolani ndi mabuku ena ofotokoza za jini. Now izizizi zimalowa mwa anthu, koma payekha jini sangakwanise kuyitanisa chakudya. Ndiye amayitana majini, ma marine spirit, amene ntchito yawo ma marine spirit ndi kudziwa zolakalaka munthu. Amabweresa zilakolako pakati pa anthu. Ndiye majini ndi jini zimakapanga umodzi ndi kummenya munthu pa. Bwe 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 bwe. Chichitike nchani sopano? Jini, pokhala kuti jini amachita dominate pakati pa anthu, ndiye amayamba kukalowa mwa munthu koma mdzina la munthu wina. Ndiye mumva kuti Abiti Shaibu aiche akusaka mpunga, Abiti Joni ali apano akusaka yakulya, Shehe Nulu ali apano akusaka mpunga, Shehe Daudi aiche, Ibula ali apano, Ibula akusaka chichi, Ibula akusaka tii. Ndipo makala pakala pakala, Ibula aitanisa tii. Ibula which Ibula mukumphikira tii? Which Abiti mukuntikira, mukumphikira nsima? Waitanisa mpunga ndi ndani? Mapeto wake chipembedzo chabwinobwino mukachiona kuti chikupanga accept ziwanda, nkuzisonkhanisiranso mabuku akolani, nkuyamba kuzichita place. So ngati pali chipembedzo ku dziko chimene chimalandira ndi kupereka bwalo ku ziwanda zotchedwa jini ndi majini, ndi Chisilamu. Whether you like or not, munachipasa malo ziwanda zimenezi, ndiye zimayitanisa mipunga m'malo mwake pofuna kuti zoyipazi zikhale ngati zabwino. Kagulu kena, Makulaishi asadayambe kukhazikika ndi kulemba Kolani kumbuyo kwa Chisilamu, anayamba kutenga ziwanda zimenezi kuti zikakhale pamodzi ndi kuthandizira kuyendesa chipembedzo cha mizimu. Ziwanda zotchedwa jini kapena majini ndi chipembedzo cha ziwanda, kotero kuti mukamayang'ana pakati pa zipembedzo, chipembedzo chimene chili ndi chipinda chosungira ziwanda, nkuzivomera kuchita nazo limodzi, kumalankhulana satana, ndi Chisilamu. Chimalola kulankhula satana through sadaka, through majini, ziwanda za anthu akufa, nkubweresa nkhani, nkuyivomera chipembedzo, mpaka mpunga di, nyama di, nkuphika, nkumadya, nkumatchula mayina anthu akufa. Antchito yanji? Pakuti Baibulo likuti musapembeze mulungu wina koma ine ndekha. Ingakhale Korani imanena kuti Allah sayandikana chilichonse, ngwa payekha, ndipo ndi Mulungu mmodzi. Why, ngati ali mmodzi, akuvomera kuti ziwanda jini achite nazo mwambo mpaka udya nazo sadaka? Why ziwanda jini akuvomera mpaka kudya nazo limodzi, nkuyitanisa mpunga, nkumadya limodzi? So tili ni mwambo kuchiyawo wa sadaka umene tinaphatikiza. Ndiye pofuna kuchiyika bwinobwino, mpofunika kuti muzadziwa Asilamu kuti sadaka ndi ina. Sadaka ndi chinthu choyera, sichiyenera kubwera chifukwa chakuti chiwanda chayitanisa. Simunamve? Tikati sadaka ku Chisilamu, sadakayo ndi chinthu choyera. Mukazama mkolani mupeza kuti Allah ali ndi chopereka mphoto kwa amene amaphika sadaka ndi ntchito za chifundo. Koma ntchito ya chifundo ya mtundu wanji yoyitanisidwa ndi mtembo umene udamwalira kalekale? Ngati tiphike sadaka chifukwa panabwera majini, ndiye kuti imeneyo si sadaka, ndi nsembe kuziwanda, kuphikira nsembe majini, kuphikira nsembe ma marine spirit. Kamukumva? Pano tupali toto moyo, kaya tichoka mzikwanje, zikwanje zinoledwe mpaka kufa. Ine sindidzataya ungwiro wanga, ndidzalalikira choonadi paliponsepo, ndidzatchula Yesu kukhala thandizo la onse amene adzafune kubwera kwa iye. Pamveke pano, payenera kukhala kusiyana pakati pa sadaka ndi iyi mizimu ya majini imene imayitanisa maphwando. Amene amakachitika pakatikati pa chipembedzo. So mundilole kuti ndibwerere mbuyo pamene tikuyenda ulendo, kuti gawo loyambali ndikuthamangira ku mphindi 50. Ndikuganiza choncho, mmene ndayambira kulankhula muja, ndichitenge kuti chimenechi chikhale chigawo choyamba, kuti mawa tizapitirize kuchokera pamene tikusiyana. Ndikamazasanzika phunziroli mawa, tipitiriza la majini. Koma lero, kodi mulipo amene mukuzunzika ndi ziwanda zimenezi mpaka pano mulephera kukhala munthu okhazikika kumene muli? Inu anyamata amphepete mwa nyanja, nanu amene munabwera kuzapanga bizinesi kuno, kodi mundatani lero? Mukumva bwanji lero? Mmakhala bwanji? Zinalowa bwanji ziwanda zimenezi zaku marine spirit? Ndiunena kuti kutakataka kwina, kuyendayenda kwina, uhule wina, kusakhutira kwina, kufunsirafusira kwina, kulolalola kwina, kusapirira kwina, ndi matenda a majini, chifukwa ndi ma marine spirit amene amalowa pakati pa anthu. Mundimve kumene muliko, ngati muli okhuzidwa ndi nthenda imeneyi, tilole kuti mzimu wa Mulungu akhale thandizo lathu, akhalenso thandizo lanu pakadali pano. Ngati mungafune kubwera kwa Yesu kuti akumasuleni ngati mmene amasukira amama aja ku majini, ndinu okhonzeka kugwada pansi, koma mdzina la Yesu kuti atichitire chifundo. Pano pabwera Yesu kuzamasula anyamata amphepete mwa nyanja, koma osayiwala kuti mmene ndikunenapa, makosanawo ali m'madzimu, makosanawo ali m'madzimu, ndi kwawo kwa majini, kwawo kwa ma marine spirit. Kutera kuja mmene zatuluka pamene paja, zapita kumadzi. Mmene zatuluka pamene paja, zapita kumadzi, ndi ma marine spirit. Musayiwale, Yesu atatulusa anakalowa ku nkhumba, nkhumba zonse zidapita kumadzi, amatchedwa kuti majini. Nde mu marine spirit mumakhala dyera limene amakayitanisa zakudya pakati pa mtundu wanu ndikumakupangani inuyo associate ndi ziwanda mdzina la chipembedzo, kapena kukupangani associate ndi ziwanda pa ground ya tchalichi chotchedwa Chisilamu, imene mdzina lake timati sadaka. Koma tamverani, ziwanda zimene zimayitanisa chakudya zimawononga dzina la sadaka. Sadaka sikulemekeza ziwanda. Sadaka ndi kupereka ntchito za chifundo zimene mukhoza kuphika ndi kupereka ku anthu, mukhoza kupanga ndalama ndi kupereka ku anthu, mukhoza kulima ndi kugawira wanthu, popanda kuti zidzere kwa wina wake, akagwe wina ndi akanene kuti pamudzi pano pakufunika chakudya. Inu Asilamu nkulola, mwapusa. Zakupusisani ziwanda, zakuyendani njomba, zakuyendani njomba. Ndi amene zidakuyenda mponi njomba ziwanda, muli ndi mwayi wotembenuka mtima ndi kubwera kwa Yesu kuti akumasuleni, akuchotseni ku njombazo, mpaka mutamulandira Yesu ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu. Ndikulalikira ndi toto moyo pano, akanakane, wofuna abwere kwa Yesu. Koma ngati tingakondebe kufuna kuyenda mchikunja, tisapse mtima chifukwa cha choonadi chikuperekedwachi. Ichi chindi choonadi final. Kwezani manja, tipemphere. Wolemekezeka ndinu Mulungu wakumwambamwamba, mwaona wanthu m'mbali mwa nyanja muno, mukuwaonanso wanthu kulikonse kumene akumvera audio imeneyi, yakhuza mwa njira iyi kapena inayi. Ndikupemphani Ambuye kuti mumasule nsinga zimene ziwanda zakumadzi zinawagwira. Pamene tikupita chitsogolo, tikulirira kuti Mulungu mutichitire chifundo, kutikhululukira zoyipa zathu. Chifukwa chake amene agwadawa, Ambuye, dzina lanu likalemekezeke, ndipo mukalandire mu dzina la inu Yesu Khristu, mukakhululukire mdzina lanu, mukachitire chifundo mdzina lanu, ndipo mukamasule ku nsinga za ku marine spirit, kapena kuti ku majini a mtundu uliwonsewo. Mukamasule. Ndikudziwa, Ambuye, kuti kuli wena majiniwa amango alotetsa, ndi amalota zinthu zambirimbiri, amadyetsa zinthu zambirimbiri. Mizimu iyi imalowa m'mudzi kukadyetsa wanthu zakudya zachilendo, nyama, kuatengera kumaphwando. Zimatenga azimayi kukagoneka pakati pa azibambo, nkumagona kumaloto. Zimatenga azibambo nkumakagona ndi azimayi kumaloto. Madolo ache ndi amenewa, majini akumadzi kuno. Choncho ndikulamulira ma marine spirit, majini onse, mdzina la Yesu, kulikonse kumene muliko, mutuluke ndikubwerera kwanu kumadzi. Ndikulankhula ndi ulamuliro pa inu majini mu dzina la Yesu Khristu kuti bwererani kumadzi, ndipo mumumasule m'bale uyu amalakalaka mkazi nthawi zonse, mumasule mzibambo uyu amakonda kufunsira nthawi zonse, mumasule mzimayi uyu amakonda usirira, sakwanitsa upirira, amafuna nthawi zonse akhale ndi mzibambo wapambali, chibwenzi chapambali, amachikonda ndi mzimu, ndi addicted ndi matenda a majini. Mukusoweka kwamasula mdzina la Yesu Khristu. Majini auhule out, majini azakudya out, majini a mtundu uliwonse mutuluke mdzina la Yesu Khristu. Tikupemphera, Ambuye, akhululukireni wanthu padoko pano ndikuachitira chifundo. Mdzina la Yesu Khristu tapemphera, amen.